Hai guys, welcome back to channel Ngawak TV. Hari ini kita akan berburu hama. Udah berani dia? Pai, mantap. Oh, saya belum beli rokok ini. Ini jajan, ini mau jajan. Hah? Mau beli rokok pacun. Hah? Kayak sih nanti. Nu rokok nu, wani tuh anak nu. Pacun dik mau beli yang tadi. Oke, lagi transaksi nih, guys. Mantap. Oke, guys. Itu dia guys, Mbah Munijan. Para pemburu lagi menunggu burungnya jatuh. Gimana guys? Jaring ini masih kita menunggu dulu ini. Oke. Hai, gimana? Susah kali kau. Waduh. Kita menunggu ini guys. Belum ada yang banyak yang turun-turun ini, kita sio-sio belum ada ini. Tadi kan banyak dia turun di sana guys. Makanya tadi tuh dia pleset tadi tuh. Waduh. Lalu kenceng dia jaring atasnya, makanya pada kesur-kesur keluar dia. Dong nggak dibawain dulu sana? Entah si tadi. Tapi ada 1000-an sana dapatnya. Oh, lumayan. Oke. Ada 1000-an. Nanti kita beliin dia babon ya. Oh. Kita bekilin nanti kita makan besar. Oke. Mantap. Gaskan. Itu dia yang leleh itu, kita ke sana dia. Ini kita bantu petani nih guys. Ini banyak yang masih belum panen ini. Sebagian yang panen ini kita bantu. Gimana? Mantap sini guys. Oke, kita masih nunggu ini guys. Sasak burung keliang namanya. Burung keliang lah ini guys. Ini cantik. Ini kalau musim panen ini banyak di sini guys. Hama ini bagi petani nih. Dulu mai. Ayuan kan. Not kita dulu. Kena dia satu guys. Masuk. Nah, ini dia guys. Nah, ini namanya burung keliang namanya ini. Babil. Nah. Burung keliang guys. Ya. Dapat satu guys. Cantik sekali ini guys. Mantap. Betul guys. Lagi guys. Harus 2 guys.
nih kesur. Aduh. Gagal guys. Gagal guys. Cepol ya itu. Burung pemakan burung dia itu. Kanibal. Oke guys, kita mau pindahin dulu jaringnya guys. Tegas. Balik dia. Wih, banyak guys. Panen guys. Haruan. Is keber. Lihat ini keber dua. Panen guys. Keber dua lihat ini, Mbak. Guys, ini satu guys. Saya nggak akan jemat tapi ini guys. Panen guys. Mantap. Karung weh, karung. Ketil run baru kedampes nu. Kelape ini satu guys, bau ini. Tahan kejauh ah. Dua ini baru kebar. Panen guys. Buka anu dak kurungan dak. Dan buruk-buruknya ini guys ya. Kayak Pak Haji. Mantap guys. Makan besar nanti malam guys.
Balik. Gagal guys. Dikit guys. Lepas nih. Ani nih, pani kepengaran. Pas deh guys. Pani. Mana guys? Kami renggek. Enggak nih. Dulu guys. Punya pulang guys. Aduh. Sok kita lanjut guys. Tangkapan lumayan. Sekitar 30. 30 biji guys.